Merhaba arkadaşlar, yeni videoda hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir yere geldik. Bir önceki gittiğimde de biliyorsunuz balık çıkmamıştı. Niye balık çıkmıyor, niye balık yok diyenler vardı. Yani bu durum bize alakalı değil arkadaşlar. Normalde geldiğim yerler yazı balık aldım, yazı çok balık var. Kışın hava soğuk, kışın balık çıkıyor. İnşallah güzel bir video olur. Videoyu beğenip kanala bulursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Arkadaşlar bir tane gümüş geldi. Nasıl? Sanırım. Şu an balıklar çekebiliyorum. Zaten ben bazen diyorum çok erken çekiyoruz böyle. Ben balıkları seviyorum. Bunlar gümüşlerimiz arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, patateslerimizi koyduk. Doğal köy patatesi, beyaz patates. İşimizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, balıklarımızı da koyduk. Toplamda 3 tane balık aldık, başka balık aldık. Patateslerimiz beraber pişiyor. Tamamen doğal, gözde pişiriyoruz. Balıklarımız pişti arkadaşlar.